milagro posible, ang milagro posible, ang milagro posible ning dapit sa imong pangalan, Diyos. Kay Jesus tanan posible, kay Jesus tanan posible, kay Jesus tanan posible ning dapit. Kay Jesus tanan posible, kay Jesus tanan posible, kay Jesus tanan posible ning dapit. Kay Jesus tanan posible, kay Jesus tanan posible, kay Jesus tanan posible ning dapit. Ani kala na bugto mata na nga abali, milagro ang niya ning dapit. Kasing-kasing na ayo kasagipan ko, milagro ang niya ning dapit. Hallelujah. Ang usa sa milagro nga gihimo ni Jesus nakita sa Lucas 8:43 hangtod sa 48. May babayi dito nga nagdugo-dugo sulod na sa 12 ka tuig ug nagasto na niya ang tanan niyang katigayunan sa pagpatambal. Apan wala gayoy nakaayo kaniya. Miadto siya sa likod ni Jesus. Unya gihikap niya ang sidsid sa bisti ni Jesus. Ug diha-diha mihunong ang iyang pagdugo-dugo. Unya miingon si Jesus, "Kinsa ang mihikap kanako?" Tanan sila misulti nga wala sila muhikap kaniya. Usa miingon si Pedro, "Ginoo, daghan ang mga tawo nga nagadasong palibot kanimo. Nganong nangutanan ka pa man kung kinsa ang mihikap kanimo?" Panitubag si Jesus, "May mihikap gayon kanako tungod kay gibati ko nga may gahom nga migawas-gikan kanako." Sa dihang namatikdan sa babayi nga nahibaluan ni Jesus ang iyang gihimo, iduol siya nga nagkurog ug miluhod kang Jesus. Sa atubangan sa tanan gisulti niya kang Jesus kung nganong gihikap niya siya ug kung giunsa nga naayon siya dayon. Unya miingon si Jesus kaniya, "Anak, ang imong pagtuo mo'y nakapaayo kanimo. Sige, paulit nga malinawon." Lord, walay igong pulong. Among ikasulti, Lord, to describe unsa ka katako, unsa ka kagamahanan, ug unsa ka kamaayong amahan ng Ginoo. Salamat, Lord. Salamat for being our God, for choosing us. Nasa wala pa minatao gipili na minimo nga makailas sa imo, Ginoo. Pangalagad sa imo, Ginoo. Sa wala pa mi giplano sa among ginikanan, God. Nahibaluan na nimo ang adlaw-adlaw sa among kinabuhi. And you allow us to experience a day of miracle when we come to know you, Jesus. Sa panahon nga nailhan ka namo, Lord, that's the greatest miracle we have in our lives, God. Hallelujah. Salamat sa imong gunit, Lord. Salamat sa imong sinsit, Ginoo. Salamat sa imong sinsit ka namo, Lord.
Daghang salamat. Wala ko kabalo ngano imo man kong giadto. Dili kayo ko kato anong gibuhat ko Nagingin sa dalan, nabalan mo ako ngalan. Itawag mo ngayon ako. di man kinahanglan Imong ulit, di ko makabuhi. Imong sinsik, imo kong ipalimig. Ibuhat ang tanan, di manunta kinahanglan. Kung mga imong ipalaban, wala ko kabalo ngano imo man kong giadto. Dili ngayon ko matuo anong gibuhat ko bisan sa init sa dalan labanan mo ako ngalan itawag mo ngayon ako di man kinahanglan imong ulit, di ko makabuhi. Imong sinsik, imo kong ipalimig. Gibuhat ang tanan, di manunta kinahanglan. Kung mga imong ipalaban, imong gulit, di ko makabuhi. Imong sinsik, imo kong ipalimig. Ibuhat ang tanan, di manunta kinahanglan. Kung mga imong ipalaban, takos kang alagaran. Mga salaki bayran, bisan dili ang ayan, nga pagkamatyan. Mahigog maun ka, wala na'y lain pa. Salamat o Jesus, gihuman mo ang tanan, takos kang alagaran. Mga salagi bayran, bisan dili ang ayan, nga pagkamatyan. Mahigong maun ka, wala na'y lain pa. Salamat o Jesus, gihuman mo ang tanan, takos kang alagaran. Mga salaki bayran, bisag dili ang ayan, nga pagkamatyan. Mahigong maun ka, wala na'y lain pa. Salamat o Jesus, gihuman mo ang tanan. Imong
kaluwasan o mga imong ipalaban. Walay katapusan, Walay katapusan. gipuhan mo o imong gihuman. Salamat, Ginoo. Akong kapangyan Yasan na imong gipasaon, gipakita mo nga kaya ang tanan. Again, Lord, wala mi na yung ika-istorya gid sa imuhang Ginoo. Kundi salamat o salamat yun, Ginoo. Salamat yun, Lord. Sa tanan nimong kaayo, O Diyos.